Jan mangecek dah lah, jangan ado ko lai. Ambiak 100 yo, ado 100, ambiak 100. Indak nio 100, dah tetap 50, ado, ado. 100 yo. 50. Turun lah, turun. Ah, Zet, Zet. Ko aia labiah baa carito ko. Gampang, beko den ambek oto ko sudah lah. Iyo, masalah itu, itulah karajo Izet, itulah karajo inyo tu. Gampang bana. Kalau jadi preman ko, man manangguang-nangguang ndak bisa tu. Manangguang bana. Iyo. Ka Izet kan manangguang-nangguang. Manangguang tahu urang sudah den mah. Sabanta den ambek oto sudah den ko lah. Iyolah sabana. Indak lah. Jadi, kalau masalah preman, kalau awak lah dua dalam, nyo kalau preman, kalau jo bagak se, kalau jo iko se, ciek namonyo lua dalam awak. Den dalam lua, den. Ah, kalau dalam lua berarti samo awak. Nyo berarti jo lua dalam. Lua dalam jo dalam lua kan samo tu nyo. Iyo. Tu masalah preman kan. Di kalau mabuk-mabuk ko, kalau ndak sampai minuman, mabuk jo awak. Mabuk jo. Mabuk, oh, saketek. Mabuk jo. Pokoknyo saketek masuak aia. Mabuk juo. Awak mintak pitih. Nan karajo Izet sehari-hari, ah? Iyo, model iko. Mabuk ciek. Mabuk ciek. Ah, tu. Mintak pitih ciek. Mintak pitih ciek. Iyo. Carilah. Nyo ajak urang bacakak, bah. Namuah juo. Namuah, yo. Ko aia labiah, cari pitih lai. Oh, kito cari lai, gampang sajo, Wan. Di ka baa caro aka minum ko lah sampai ka? Den cari pitih ari ko sakali. Jan ragu lecek lai. Iyo lah sabana. Yo, jadi. Kami tunggu siko. Tunggu siko. Rokok jan, rokok jan lupo. Rokok dibawa, minuman dibawa. Ah, iyo. Nah, tunggu siko. Yo, yo, oke. Rokok jan lupo ko, Zat. Aman, rokok aman. Iyo. Ndeh. Tibo lo nyo. Alah. Ep, ep. Ma. Ka pai ka pakan, Mak. Ka pakan-pakan ka ma, pitih, pitih. Untuak minum. Awak dak ado pitih, Mak. Macam-macam ang deh. Alun tahu ang ko Izet lai. Dak ado, Mak, pitih, Mak. Oh, ndak bisa doh. Ka masuak siko harus bayia deh, tahu ang. Harus bayia siko. Ingin tahu nyo den? Ingin tahu, tanyolah ka urang-urang sadonyo. Indak ado pitih, Wak, dah, Wak. Indak tahu den pitih ndak ado, pokoknyo harus agiah den 50. Ndak bisa indak doh. Tiok 10.000 doh, Pak. Oh, 10.000 ndak bisa. Ndak bisa, harus 50. Kama malaporan, laporan lah. Ang jan macam-macam ang jo den. Ndak tahu ang, ang tanyo nah jo urang kini ko, ah. Wan paralu ka polsek ang ndak tahu inyo jo den tu. Di sia namo abak, Pak? Ijat, ko Ijat. Lai tahu ang hobi den, ah. Ah, hobi, Pak. Bacakak ciek. Mabuk ciek. Duo tu hobi dah. Itu duo hobi. Ndak ado lain itu dah. Iyo, 10 dah pitih nah. 50. Jan mangecek dah lah, jangan ado ko lai. Ah, ambiak 100, ado 100, ambiak 100. Indak nio 100, dah tetap 50, ado, ado, ado. 100 yo? 50. Kecek bisa den ko sogok-sogok den. Ndak, hobi abang dek duo, bacakak jo mabuk. Iyo, itu hobi den. Tu ndak mungkin 10 ambo agiah tu 100 lah. Indak nio den doh, tatap 50. Ambiak se lah 100 ko. Indak nio. 50 tu den, ang tuka pitih tu lo. Kalau indak kan den bayia ang ko lai. Ambiak lah 100 ko, Bang. Indak nio. Turun lah, turun. Tapaso e dituka 50 duo dia. Iyolah preman lah. Ai, ndak talok disogok preman ko doh. 100 yo agiah ndak muah doh, 50 keceknyo. Ah, tu baru preman ko. Nyo bagak tapi komitmen. Ko dulu preman mintak 50 diagiah 100 tarimo yo. Mintak tambah gai 300. Tu preman a namo tu. Kalau ko yo Izet ko yo iko ah. Diagiah 100 ndak nio. Tapi bialah di ma nan ka aman tu lah, agiah 50 tarimo.